Паян ҫулталӑкри чи лайӑх служащисен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. Дипломсемпе хаклӑ парнесене муниципалитет тата патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакан 12 ҫын тивӗҫрӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсен сумне ӳстерес тӗллевпе чыслава кӑҫал правительство ҫуртӗнче ирттерчӗҫ. Ку конкурса республикӑра улттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Патшалӑхӑн чи лайӑх гражданский служащи номинацире пӗрремӗш вырӑна юстици тата пурлӑх министерствин пай пуҫлӑхӗ Светлана Баранова тивӗҫрӗ. Вӑл конкурса тӑратнӑ ӗҫе кӑсӑклӑ тунӑ, проекта сӑвӑласа ҫырнӑ. Сӑмах май, ытти ведомствӑсемпе танлаштарсан юстици министерствинче хӗрарӑмсем чи нумаййи, 92%. Муниципалитет шайӗнчи учрежденисенче ӗҫлекенсен конкурсне вара Чӑваш Енре кӑшт каярах, пилӗк ҫул каялла пуҫарнӑ. Ку номинацире чи лайӑххи ята Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшик ял тӑрӑхӗнчи специалист-эксперт Марина Исаева ҫӗнсе илчӗ. Эпӗ питӗ хавас пултӑм ҫак конкурсра хутшӑннӑшӑн. Ҫакӑн пек конкурссем пире малашне те ӗҫре вӑй-хал парса тӑраҫҫӗ. Манӑн чи малтанах тав сӑмахӗ калас килет хампа пӗрле ӗҫлекенсене. Ушкӑнпа ӗҫлесен кӑна пирӗн эпир пурте ӑнӑҫлӑ пӗтӗмлетӳ патне ҫитме пултаратпӑр. Хула тата ял тӑрӑхӗсенчи чи лайӑх служащи номинацири диплома ҫавӑн пекех Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ администрацинчи специалист тивӗҫрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ Татьяна Иванова ку ӗҫре вунӑ ҫула яхӑн тӑрӑшать. Ӗҫлемен те ӗҫлеп, 2006 ҫултан ӗҫлеп ял поселенинче. Малтан 1985 ҫултанах ӗҫле пуҫланӑ. Унта бухгалтеринче ӗҫленӗ. Хучӗсем питӗ нумай халь. Ӗҫлемелле ӗҫӗ питӗ нумай, но интересно, халӑхпа ӗҫлетпӗр. Паянхи кун республикӑра патшалӑхӑн пин те виҫҫӗре яхӑн служащийӗ тӑрӑшать. Юлашки ҫичӗ ҫулта вӗсен йышне тӑватҫӗр ҫын чакарнипе ку тытӑмра ӗҫлекенсен тата тӑрӑшарах вӑй хума тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Надежда Андреева, Константин Козлов.